Häerzlech wëllkomm zréck zur véierter Episode vun Amiibo Festival. Hutt dir iech genuch Gedanke gemaach wien dat hei kennt gewannen? Nö? Ma ech och net. Et ass wéi gesot e Projet deen zéien ech nach duerch. Ech weisen iech d'Amiibos, wee gewënnt ass mer schnuppe. D'Rübenpreise hei nach, mir haten se virdru kaf gehat. Déi sinn eis och schnupp. Et ass elo per Definitioun, ech würfele elo, wou se opkommen, do gi se verkaf. Clueséint Museksnout, et ass am Fong eng spannend Partie hei. An de Resetti seng Kaart kënnt endlech zur Geltung hei. Dat wäert em elo vläit nach hëllefen déi nächst Deeg, datt hie elo wierklech nach zréckkënnt. Karaoke-Party mam KK Slider, wien hätt dat da geduecht, datt dee sech dat erofléisst, dee séngt dach soss ëmmer selwer. Mir verkafen se. Mir verkafen se all, wat mer hunn. Maachen alt bësse Suen, woubäi hee mat de Suen hannendran ass. Geet viru mam Schubert. Kritt och eng 5 an dat ass erëm fir de Resetti gutt. Zack. Dir gesitt elo wat deen elo Comeback gemaach huet mat zwee Zich um Géigner. Elo kënnt déi Kaart endlech zur Geltung. Geet dach. Voilà, mir ginn hei erop, bleiwe mer fair, kanns awer méi deier verkafen. Mëss nach e bësse Suen. Teleskopauge. Wierklech Respekt wann dir hei iwwerhaapt de véierte Partner ageschalt huet, dat hätt ech net geduecht. Ech lueden wéi gesot och op, ech erwaart awer näischt dovunner, mee et ass eben dat ech de Projet hanner mer hunn a wéinst ka soen ech hu mat mengen Amiibos wéinst en Let's Play gemaach. Resetti, weis was de kanns, kritt och eng Museksnout scho rëm vu sech selwer geschenkt. Kënnt op et wou es dir fällt. Flip hat dich gebeten etwas an den Bahnhof zu bringen, ja. Lo gi mer nach hei Droge verkafen als Maulef, italienesch Maulef. De Flipper ass och schued, datt dee keen Amiibo verdéngt huet bis elo, mee et ass jo nach net gesot ginn, datt keen Amiibo méi produzéiert gëtt, wee weess. Jo, du verkeefs deng Rüben och ënnert engem miserabele Präis, mee mir hunn per Definitioun gesot, dat gëtt duerchgezunn. Viru geet mam Tina hei, kritt eng 3. Kritt och kee gudde Rübelpräis, also wierklech ech I don't give a fuck about this Rübelpreise, Rügenwalder, Teewurst. Ja, Onkraut sammelen, uh dat war wierklech 100 Stéck gerupft. Mir verkafen se och, dat war jo kee schlechten Zuch dann. Mat de Sue bass de awer nach mat 5000 virbäi, et geet virbäi virun den 10. Mee hei. An elo kënnt heen, Sigrid is zu Besuch. Da ginn et erëm eng Felder wou hatt da verschenkt. Meng Geschäfte gi sou gutt, dir kritt nach Folleg mat an ech nerven iech mat grénge Felder. Trolololol. D'Spill vum Joer 2015, wéi gesot, dir wësst wisou. Et gëtt eng 6 hei vum KK Slider. Packt et nach bis hannen hin a mir si gespaant. Hei ginn et nach vill Museksnouten, dat ass wierklech elo wichteg déi lescht 10 Minutten hei. Artikel im Baumarkt. Ah sou, dat ass e Baumarkt gewiescht. Dat wosst ech awer och net, Nintendo. About yourself. Nummer 1 Dynamic Crossing oder wéi? De Schubert weist wat e kann. Schued fir den Resetti dat en do elo net rëm eppes gewonn huet. Bon, mir evitéieren déi Käertchen. De Schubert leeft zwar mengen ech elo am Krees, mee dat ass mir egal, ech wëll net rëm Rübe kréien. Ja, e Model, eisen Schubert. De Resetti nach eng Kéier. Gëtt wierklech awer méi spannend wéi ech geduecht hunn. Ech hat bësse gefaart, de Resetti ass schonn of. Kritt elo och nach eng Kéier, uh dat do ass wierklech erëm eng Combo hei vun him. Wéi eng Smash Combo, Up B, Down B, Glückspunkte rof rop. An da kritt se och Rübe geschenkt. Hien ass den éischten deen se kritt, da kritt en der mengt nach méi geschenkt, da kritt er just 10, egal. Ginn déi halt och erëm séier verklappt. Mäi Gott, ja déi verklappt mer direkt. Gutt, da si mer se direkt lass. Voilà, Tina nach eng Kéier hei am Raum. Mir sinn nach geele wierklech hei Spannung pur. An oh, Resetti huet also déi Kaart huet elo wierklech de Comeback bruecht. Elo bass de hei fir Online Rübenkurs teilgenommen an du hues eppes iwwer d'Rüben geléiert. Jo. Online Universities also ne. Den 11. Mee, dat ass Doppelwürfeltag. Dat nach eng Kéier. An du muss bedenken, elo den Resetti huet seng Käertchen nach ne. Mol gespaant, dee wäert elo hei erofzéien ne. Mol kucke wat dee mécht. Hie gëtt dem Resetti keng Punkte. Nach 6 Felder. Hups, wat gëtt do? Bon, mir si fair, du gees awer elo viru, soss huet de Resetti dat do scho gewonn. Muss wéinst dee Punkten elo nach asammelen. KK. Jo, Jurymitglied am Gesangswettbewerb. KK wiesselt d'Säiten, spillt den Dieter Bohlen hei no. An dat ass net gutt eriwwer komm anscheinend bei de Leit, bei senge Fans. De Schubert. Oh, de Würfel, dat war bal eng fënnefche mengt ech ginn. Wou gi mir elo hin? Ma mir ginn dohinner. Mir maachen dem Favert déi ganz Map eng Kéier, Schubert. De Wecker ass ze laut, do gëtt däin Nopesch wakereg an dat ass him souguer, mécht e frou. Ok, déi Story do, ech ginn, I don't get it, weess awer net. Viru mam Resetti, mol kucke wat en dës Kéier rappt. Leider och keng Fënnefche fir hien, mee trotzdem, hien huet e Lead hei. Ups, mir ginn erop, mir si fair, mir wëllen de Lilo net zerstéieren, komplett zerstéieren. Naja. Wer wird Millionär gëtt hei gekuckt. Gees der Bicher kafe fir 800 Sternis. Ja, mol kucken ob dat eng Kéier gëtt. Vläit gëtt jo hei de Gewënner. Da bass de Wer wird Millionär. Mol kucke wat deen hei nach rappt. Ja, kritt och zwee Glückspunkten eng Kéier mat. Ass nach am Mëttelfeld. Et ass nach näischt entscheet, et sinn nach 7 Minutten ze spillen. Hatt geet elo dat Feld do erof. Hatt ass awer de Schubert erëm, he? Do gëtt geteamplayt. Dat am Amigo Festival, dat muss ee sech virstellen. 12 Mee, KK ass drun. Doppelwürfeltag ass eriwwer. Awer net fir de Resetti, dee kritt elo hei nach en plus 5. An déi Kaart war wierklech gëttlech heen. Voilà, de Käppche vum Villager ass fäerdeg an heen, oh, hie kënnt nach eng Kéier zréck hei mat 42. Oh, se begéine sech. Mol gespaant wat elo geschitt. Ah, kritt e Bréif, brauch d'Post deen net ze verléieren. Kréien se 3 Museksnouten, jo. Sou kann en sech déi éischt zwou Plaze séchere vläit. Schubert, hues de do eppes nach dozou ze soen? Kritt nach eng Kéier zwee. Jo, fënnt Mënzen um Bam. Ech hoffen mol dat d'Leit net mäi Let's Play kucken an herno an den Stater Park op d'Beem klamme fir no Mënzen ze sichen. De Resetti nach eng Kéier, hëpp, let's go. Kritt eng zweetchen. Kritt och hei erëm eng Kéier Suen zréck. Ja, ja, dat ass eng traditionell Geschicht. Heute gab's en Fehlalarm. Scherzkeks, dat ass hee leider net, wanns de dem Resetti muss nolauschteren an déi ganz Zäit A drécks. Ech mengen et ass kee vun iech heibannen deen dat wierklech alles duerchliest. Jo, deng Kaart ass elo dann leider näischt méi wäert, mee se huet der wierklech gehollef. Du waars leschte Partner war de leschten, elo bass de virbäi, du Chance dat do nach ze packen, du hues 9 Punkten Avance op den KK Slider. Gëtt nach spannend déi lescht 5 Minutten. Ja, Club Kaluer, Semselt huet gemengt e misst d'Bühn erëm klauen. Dräizéngten, Freideg den Dräizéngten, mol kucken, fir ween gëtt et de schlechten Dag. De Rainer probéiert säi Gléck. Jo, deen hat mer virdru schonn eng Kéier am Park, dës Kéier probéiert en et och. A ganz éierlech, wann Freideg den Dräizéngten ass, da giff ech net beim Kéik, beim Rainer eppes kafen. Mee dat ass jiddwerengem seng Iwwerlooss. Lo ass et egal wat wat de Wurf huet, de Resetti seng Kaart huet Wäert verluer a mir ginn hei eng kucken ob mer do eng Kaart kréien. Jo Rainer, wat hues de eis ze bidden? Lo gesitt der erëm am Moment näischt well et um Gamepad alles ofspillt. Jop, mir riskéieren et, mir kucken eng Kéier. Freideg den 13. Vläit fanne mer jo awer eppes Interessantes. Wohltäter huele mer och bei him dann. Da gëtt zum Schluss nach eng Combo hei erausgeheit de leschten Dag. Oder och net. Voilà, hei ass deng Ware. Äddi a Merci und Tschüss. De Rainer seet Merci, jo. Ganz feine Mann. Beschäisst dech just mat Fake-Gemälde an Fake-Skulpturen, soss ass awer alles ok. Na, mir boykottéieren de Rainer. Den Schubert ass méi skeptesch mat Freiden den Dräizéngten. Dee bleift léiwer a sengem Shop. Geet viru mam Resetti. Gëtt eng 4. Kritt hei och nach säi Stempel, dat och erëm wichteg fir een ass. Kritt nach eng Kéier plus 10, ka seng Avance ausbauen. Mir mierken, de Counter leeft erof. Oh, wann ee braucht am Büro vun 19 kleng Grabbels. Jo, 500 Sternis, wann een déi awer um Buedem fënnt, wisou net? Geet viru mam Tina hei. Nach 5 Felder, hatt kritt och nach eng Kéier hei seng grouss Chance e bëssen sech zréckzeerkämpfen. Mécht ëmmer déi zweet Plaz erëm gutt. Mir ginn eis hei positiv Felder mol sichen. Ja, et mécht seng eege Kreatioun. Lount sech wahrscheinlech. Grazia kritt Konkurrenz. De 14. D'Zäit ass gläich ëm. Nee, mir verlängeren net. Nee, merci. Nur noch zwei Tage. Habt ganz doll vill Spaß. Ja, mir alleguerten. Nach zwee Deeg, nach zweemol würfelen. Ja, mir huelen, ah, mir si fair, mir huelen déi awer d'Museksnouten hei. Wëlls de awer nach eng Chance hu sinn, komm, mir halen et spannend hei am Let's Play. Ja, Samsdes an hie mécht Musek. Samsden ass KK Owend ëmmer. Geet en dann an den M-Club, da geet bei de KK Slider an de Club Kaluha, huet der dat héieren? Jo, geet mam Schubert. Jo. Sonderangebote. Jo, hien schléit zou, awer dat hätt e léiwer si gelooss. De Resetti, wat kann deen rappen? Na, hätt mer d'Mënz, d'Kaart vläit nach sollen huelen, maache mer dat herno nach, wann dat iwwerhaapt geet, wann ech esou Kaart ka mam Nee rappen. Oh, dat do huet sech och gelount. Ah, hie mécht den Opening vum KK Slider hei. An dat ass gutt ukomm, jo. Wisou net? Muss jo net ëmmer als Maulef ënnerhalb vun vun der Welt liewen. Voilà, eng Fënnefchen hei fir d'Tina. Hatt stellt sech virun de Bahnhof an huet seng Kleeder an kritt bësse Suen dofir. Et ass de 15 Mee. Elo kënnt nach eng Kéier de Boykott vun de Rüben. De leschten Dag. Mir kréie wéinstens an dem an zwee Parts kréie mer 15 Deeg duerch. An et geet virun hei mam KK Slider kritt en eng 6. Awer net gutt fir heen. Schlummerhaus, schlechten Dram gehat, zwee Glückspunkte verluer. Mir benotzen d'Kaart dann mol net bei him Schubert hei och. Wéi gesäit schlecht aus wann elo net eppes kommt. Op Besuch kritt nach 3 Museksnouten. Sou Resetti, et ass däin Marsch. Mir maachen nach de Wohltäter-Kombo. Ja, bitte. Tada! Do weisen ech iech, wat ech kann. Alles gëtt positiv, all negativ Felder si positiv. Elo huet en nach de KK Slider an de Schubert domat genervt. De Combo-Breaker hei aus dem Buedem. Also mécht nach eng Combo, geet schon eng Kéier Museksnoute sichen. An en Teamplay hei mam Gerd, deen och keen Amiibo leider bis elo huet, mee vläit kënnt dee jo nach. 5 Museksnouten an e kritt 77. Tina, de leschte Würfel. Keen Angelturnier, nix. Ja, et kritt och nach eng Kéier e puer Museksnouten. Wäsch opgehaang. Zwou Museksnouten, dat kann nach wichteg sinn. Voilà, mir gesinn et elo, et ass ofgepaff ginn. Stopp, aus, aus, das Spiel ist aus. Wien ass dann hei Europameeschter ginn? Wien ass Sieger der Herzen? Glückspunkte ginn nach als Sternis ginn a Glückspunkte geswitcht. Dat mer eis do kréie mer dat nach erkläert. Sou gëtt dat opgekläert. A mir gesinn and the winner is Resetti op der éischter Plaz mat 82, zweet gëtt d'Tina nach eng Kéier mat 64, de Schubert gëtt drëtte mat 53 a 50 huet nach de KK krut. Ech ginn eng Kéier d'Statistiken opwäerten. Do gesitt der wierklech Jo, Resetti mat der Kaart, 25 Museksnoute krut, zitt déi erof, dann hätt en anere Mensch gewonn. Jo, en hätt wierklech en aner gewonn. Also déi Kaart huet de Resetti hei de Part bruecht. Mir drécken eng Kéier A, mir huelen se all den Zuch brav. De Resetti kritt vill Glückspunkte. Voilà, 82. Mir kënnen den Amiibo ewechsetzen, geet en an d'Vitrinn. Woubäi ech iech nach wëll froen elo zum Schluss, wou mer dobäi sinn, Ech hu vläit wëlles, ech hunn ëmmer zwee Parts gemaach fir 4 Amiibos ze presentéieren, vläit maan ech, wann d'Motivatioun ass, zum Schluss eng Kéier een, dat ass déi falsch Figur, hunn ëmmer vergiess erofzehuelen, een Best of, wou vun allen Editiounen nach eng Kéier de Gewënner géintenee spillt. Dat mer vläit en ultimativen Champion kréien. Wat haalt dir dovunner? Schreift mer an d'Kommentarer wann dir iwwerhaapt nach een nokuckt. Wann net ass och egal, dann maan ech einfach de Projet hei virun. Sou, ech soen iech Merci fir d'Kucken. Si huelen elo CFL hei. Bis déi nächst Kéier, dat wäert och net sou laang dauere wéi lescht Kéier, well Enn Juni hunn ech net vill Zäit. Voilà, de Barry wenkt och, hie war och erëm e gudden Schiedsrichter. Bis déi nächst Kéier, ciao.